Bagi jemaat yang duduk satu bangku, satu orang agar duduk di sebelah tengah. Bagi yang duduk dua orang satu bangku supaya berada duduk di ujung kiri maupun ujung kanan. Bagi jemaat yang baru masuk, di bagian bawah sudah penuh, silahkan memasuki balkon di atas. Terima kasih atas kerjasamanya. Bagi yang duduk satu orang di dalam satu bangku agar duduk di tengah. Bagi yang dua orang duduk di ujung kiri maupun ujung kanan dari bangku. Terima kasih. Amanami inanami ruas na hinaholongan itu hata Yesus Kristus tapara di marohar hotik kirata asa tapuka parminggota martang yang nahohom mahita. Amin. Parhorasan ma dihita saluhutna ruas ni huria ni tuhata na hinaholongan. Marsadani roha hita muse sadarion lau mamuji tuhata di minggu eksaudi namadok sai tangihon ma soarak wali jahuba molo jujuwau asima roham midaau jala alusiau. Puji hami maho ale Tuhan Jahoba na sairade tumangihon dohot mangalusi jou-jouku sai toktong maasi roham marnida ahu. Sian Jahoba do yang ko hatuaon ni akka partigor ibana do partano batoan nasida ditikki hagugutan ima nanidok ni topik minggu sadarion hatuaon ni halak na tigor roha tapuji ma de batata ia taulupulupun Tuhani jala tahatidak kon madenggan basanai marede mahita sian buku ede nomor 15 ayat sada tabaopat out na 1000 haligada.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say tangihon ma soarak kuali Jahuba molo jujuwaw, didok rohaku homadok, luluy hamu mabuhiku, atong buhim mana hululuy kami ali Jahuba, say unang matabunihon buhim maradopponaw, Jahuba do panodangi diaw dohot hatuawku, tung midaise maaw mabiyaraw, Jahuba do partano batoan ningulukku, tung midaise maaw biyahaton. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na sohatu dosan, amanami na di Banua Gijang. Usehon matodim na badiay dohot hapistaran na siyan hoi, tu saluhut huriam, asa lamrarat jalalam hot hatam na badiay di tonga-tonga ni hamyon. Lehon mahiras ni roha di naposom, majamitahon hatam, asa lampita jalalam gada huriam na badiay, patoktong mahukut rohanami mangoloiho, sahat ro di ujung di bagasan haporseaon nature marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahita. Tapuji tuhata sian buku ede nomor 510 ayat sada, marsinodang di bain Yesus. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, imana tarsurat di patik palimahon ro di patik pa 10 songonon ma didok. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmo, asa martua ho jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jahuba debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pa 10, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna manang hodana, manang dia peugasan ni donganmu, ima sahatna atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 275 ayat sada tabaopat. O Yesus Tuhaki.
tima dosata tu adupan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata na badia jala na bonar, para si roha jala partalop ni roha, jala na basar doho, say marpangulahima roham midahami. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar, tuho dohami jauh-jauh, pabotohon saluhut dosa dohot akka pambahenan nami nasoture. Namar saksi tutu dohami alani dosa nami, jala tuki dohami nuaeng tu adopanmu, asima roham midaahu, jala alusiau. Dibaheni saisi sama sudi dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami dukon niasi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Ale Tuhan nami, para siroha na sumurung, di hamamasa ni paruk kiloni, diragam ni si taonon nami di tanoon, gabe say tarela dohami mangulahon naso hinalomohon ni roham. Asima roham di hami, say pahot mahami gabe siulahon hati goran, unang tung tabunihon bohim maradopon hami, asamalua hami. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehuba. Nunga diarsahi huau marhiti sianaka dosam. Jala nunga dilujai huau marhiti sianaka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manalesai akka pangalausim alani hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin hudul mahita. Tapuji tu hatasian buku ede nomor 487 ayat sada asini roham hupuji. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion tarsurat di Yohanes 10 mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat 10 sia
tajahama marsikat sorin. Nunga hupapatar goarmi tujolma aka nanilehon mi tuau sian portibion. Hohiado napuna nasida, jala dilehon hodo nasida tuau, diraduti nasida do hatami. Nunga di boto nasida nasian hodo saluhutna nanilehon mi tuahu. Ay nunga hupasahat tu nasida akahata nanilehon mi tuau. Jadi dijakon nasida do, gabe di boto nasida situtu au borhat sian ho, jalanunga porsea nasida hodo marsuru au. Dang apala portibion hutangi akon nasida ondo akan nanilehon mi tuahu ay hodo napuna nasida. Jala nasa nadiau nadihodui, jala nadiho nadiau dui, jala nunga marsak ap au di bagasan nasida. Dang di portibion beahu tujoloanon, di portibion do anggo nasida, narodo ahu manopoto ale amang nabadia. Ramoti manasida di bagasan guarmu, akan nanilehon mi tuahu, asasada nasida songon hita. Saliling rap audot nasida, audo mangaramoti nasida di bagasan guarmu nanilehon mi tuau, jala hujagai, gabedang adong namago sian nasida, ia soholan anak jai, asa jupang hatani surati, alai naro maahu nuaeng manopot ho di portibion dope ahu di nahudok songoni asa di bagasan nasida ripas halalas niroha nadiahui. Nunga dilehon hatami tu nasida dihosomi portibiodo nasida aidang sian portibion nasida songon au nasosian portibion. Dang apalah hupangido taitommu nasida sian portibion, alain naing maramotanmu nasida maralohon najahati. Dang nasian portibion nasida, songon songon au nasosian portibion. Parbadiai manasida di bagasan hasitongan, hatamido hasitongani. Songon parsurum diau tu portibion, songonido husuru nasida tu portibion raphita ayat 10 sia. Hupar badiai do diriku humokop nasida asa gabe badia nang nasida binahen ni hasitongani ido sahatna martua maakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji tuhata sian buku ede nomor 267 ayat sada tabaopat o Tuhan sulikit maau.
natidakon maha porsiao tai songon nahi natidakon nidongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatu dosan nato mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguhumon ni Silatus na mate tarpajal do iba na dihaw pinarsilang na tua tuba nuaturudung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lahuhudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugu naso hatu dosani disima ibana pa imamulak sugu tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di toddi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu do sugu dagni halak naung mate dohot dihangoluan nasora suda. Amen hudul mahita. Damang dainang nani haulongan di bagasan Kristus Yesus. Salom horasma dihita saluhuna Horas tabi gemajo tikting namasa dihita di bagasan saminggun Minggu tanggal 10 Mei 2021 Sudi parhaladu HKBP Lubu Baja pasahatun mauliate tuhamu aka amanami inanami dohot hahangi pinaribot naromar minggu di bagasan sadarion lumobima tuhamu dongan saha porsiaon na ondo pe parjolo sahari romar minggu tuhuriaon na parjolo guarne minggu ta ima minggu eksaudi say tangihon maswarakku ale Jehovah naniengesan pesalmen bindu 27 ayat 7 jala topik minggu hatuaon ni halak na tigor roha na paduahon jadwal sektor yang mengikuti ibadah Minggu tanggal 23 Mei 2021 Manang Pentakosta Naparjolo di pukul 7 Kapung Nanas Batam Center Bengkong sekitarnya Sungai Panas di pukul sia Nagoya Batam Kota Tiban Blok Onom di pukul 10 sada Baloi Dipam Balai Kolam Sektor 2 Baloi Center Balai Kolam Sektor Sada Kapling Taman Baloi di pukul 10.05 Balai Kolam Sektor Tolu Muara Takus Bengkong Indah Perserahan nang Muka Kuning di pukul 10 lalu ibadah kontemporer napa toluhon parningotan hasasaur niton di Porbadia Pentakosta Parjolo hari Minggu naro tanggal 23 Mei 2021 sahat mahuriat tatu pesta parningotan hasasaur niton di Porbadia Pentakosta na Parjolo mar Minggu dohita songon nasomal sesuai tu pembagian ni masing-masing wek asaro mahita ditiki ni wekta mar kolekte tu jolo do hita disi pelean tu pekabar Injil HKBP nabapato parningotan hasasaur niton di Porbadia Pentakosta Paduahon di hari Senin naro di tanggal 24 Mei 2021 marpungu do hita di garejaon songon Minggu nasomal sahali parmingguon ima di pukul 10 wib asaro mahita akan naso markantor do naso markarejo sadari
markolekte tu jolo dohita disi ima pelean tu ulaun keadilan perdamaian keutuhan ciptaan manang KPKC HKBP. Napalimahon pelayanan pendeta resort. Di minggu sadarion pendeta resort amang pendeta Belman Hutahayan MDip menguluhon minggu di HKBP Tiberias Resort Batam. Napaunopon pelayanan remaja di hari Sabtu yang akan datang tanggal 22 Mei 2021, gereja kita akan mengadakan ibadah offline PA remaja dimulai pukul 18 sampai pukul 20.30 bertempat di gereja. Rondon acara naparjolo ibadah, napaduahon pembekalan psikologi, napatoluhon seremoni pelepasan remaja angkatan 2020 dan 2021. Jumlah remaja yang dilepas total 35 orang untuk 2 angkatan. Napapaton pergantian pengurus BPH yang dipimpin oleh Amang Pendeta Yosua RH Togatorop STH, dihadiri oleh Dewan Koinonia, seksi remaja dan juga pendamping remaja. Diharapkan semua remaja dapat hadir dalam acara tersebut. Na papituhon tikting marbagas tikting na paduahon naing manjalo pasu-pasu parbogason ma ima hasudungan Reynal Sitompul, anak ni Amata Resman Sitompul, tubuh ni Inata Rosita Parhusip, alamat Jalan Kutilang Mulyo Rejo, Huria GKPI Jemaat Khusus Semayang, wilayah 1 Medan. Dohot Orwana Peprianti Veronica Hutagaul, Boruni Amata Rudol Bertus Hutagaul, Tubuni Inata Rosemary Boru Marpaung, alamat Bengkong Baru Blok A nomor 1 Bengkong, Huria HKBP Lubaja Resort Batam. Nasida manjalo pasu-pasu parbogason ima di hari Sabtu tanggal 22 Mei 2021 di GKPI Jemaat Khusus Semayang Medan. Saya dipatulus tu hatta masakap ni nasidai. B. Tikting marbagas ting tik parjolo dohot na paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Formelik Yusuf Barita Huta Barat, anak ni Amata Managam Huta Barat, tubuh ni Inata Dahlia Boru Huta Galung, alamat Jalan Mangga 2 nomor 21 Blok 2 Nagoya Wek Nagoya, Huria HKBP Batam Lubuk Baja Resort Batam. Dohot Orwana Sonya Gabriela Maduma Boru Aritonang, Boru Niamata Horas Parulian Aritonang SE, tubuh ni Inata Mary Flora Boru Simanungkalit SE, alamat Papan Mas Kabupaten Bekasi, Huria HKBP Papan Mas Resort Duta Permai Bekasi. Nasida manjalo pasu-pasu parbogason di hari Sabtu tanggal 22 Mei 2021 di HKBP Batam Lubuk Baja Resort Batam di pukul siawib Saidi Patulus Tuhatama Sakapni Nasidai. Napawaluhon pelaksanaan donor darah. Terpujilah Tuhan, kegiatan donor darah pada hari Minggu yang lalu 9 Mei 2021 terlaksana dengan baik, terkumpul 19 kantong darah. Huria melalui Dewan Diakonia mengucapkan banyak terima kasih kepada semua yang donor darah. Kiranya Tuhan memberkati kita juga yang mempergunakan darah tersebut.
Yang ke Pasiahon, tender pemasangan paping blok sesuai dengan keputusan hasil sermon Parhalado pada hari Selasa 10 Mei 2021 diberitahukan kepada jemaat yang bersedia mengerjakan pemasangan paping blok di halaman belakang gereja agar memberikan penawaran dan diserahkan kepada Parhalado Parartaun melalui kantor Huria HKBP Batam Lubuk Baja. Penawaran diserahkan selambat-lambatnya pada hari Jumat tanggal 21 Mei 2021 pukul 18 WIB. 10. Protokol kesehatan atau prokes. Menyikapi informasi dari tim kesehatan gereja kita pada minggu terakhir ini yang positif COVID-19 di Batam semakin meningkat. Untuk itulah pelaksanaan protokol kesehatan di gereja kita tetap kita laksanakan, antara lain: yang pertama, setiap ibadah minggu PA atau PHD kategorial selalu pakai masker, cuci tangan, dan mengambil jarak. Di gereja kita duduk di antara tanda di bangku kita. Yang kedua, kursi yang disediakan dalam pesta di gedung serbaguna hanya 400 spesies dengan jarak tertentu. Dimohon bagi yang memakai gedung serbaguna agar mematuhi protokol kesehatan dengan jarak yang telah diatur gereja. Yang ke-11, gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Minggu 2 Mei 2021 1.028.000, Minggu 9 Mei 2021 783.500. Total 1.811.500. Yang ke-12, sumbangan. Yang pertama, napasahato sumbangan bunga altar di Parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus. Sian sebagian natoras parguru malua mauliatema di Nasida. Napaduahon, napasahato sumbangan bunga altar di Minggu Sadarion. Ima sian NN Wik Balai Kolam Sektor Sada mauliatema di Nasida. Na pasapuluh toluhon mohon doa kesembuhan ima dia kadongata na Parjolo Alfredo Stepanus Panjaitan, Ibu Nyonya Situa Ade Lubis Boru Siagian, Ibu Nyonya Situmeang Boru Samosir, Ibu Nyonya Sintua DP Hutasoy Boru Lumban Tobing, Bapak M Hutagaul, Naponopon Liko Hutagaul. Tabama di Bagasat Tangyakta na dirawat di Bagas Nasida nang songoni nang di rumah sakit. Na pas 10 paton, selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan mulai tanggal 16 sampai dengan 22 Mei 2021. Tuhan memberkati. 15. Warta keuangan di Mingguta Sadarion. Tuhuria 861.130.064 rupiah. Tu pembangunan 168.035.134 rupiah. Tu pusat 40.236.850 rupiah. Saldo akhir 753.331.780 rupiah. Songonima sahakni tik-tikta di Bagasan Sadarion tuhatama na masu-masu. Amin.
Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 720 ayat sada dohot udutna naing marsinod dang nguluku laos tapasahat ma peliata. Di
batana sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu amanami, inanami, na punguno aing di bagas joroon, so ni nangakan apa sebulung, jala dihamu nama nami, inanami, rodi sude tahe, nama dohoti ibadah, sian HKBP Lubuk Baja secara live streaming, hutabi hami mahita saluhuna, selamat hari Minggu ma dihita sasudi. Tajaha mahatani tuhata jamita di minggu eksaudi sadarion imana tersurat di buku Pesalmen bidusada ayat sadaru di ayat onum tapayuti hukma songonom madidok disi jabar hatuaon ni akka partigor martua ma halak na soolo mangihuton tahi ni akka parjahat jalana solo jongjong tudalan ni akka pardosa jalana solo sahudulan dohot akka pangarehi sai pati ni jahu badolo muni rohana jala sai ido dipikiri rohana arian dohok borngin songon haudo ibana nasinuan di topi ni batang aik namar parbuehon parbuena di hajujupang nitikina bulung nape dang olo malos jala sude na niulana majadi do alai dang songoni anggo pangalaho ni akapar jahat songonor buk na hinabakon niya lugu do nasida di baheni dang manahan akapar jahati maradopon paruhuman manang tarbahen akapar dosa jongjong diluhutan ni akka natigorroha ay di tada jaho bado dalan ni akka natigorrohai alay matua laholonong do anggo dalan ni akka parjahat ido sahat ni turpuki urian itu hatta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus idok do marhite-hite topi ni minggutta sadarion hatuaon ni halak na tigor roha. Kalau di dalam bahasa Indonesia disebutkan kebahagiaan orang benar. Molo adong halak natigor roha, orang yang benar dia berbahagia, itu sudah bahagiannya. Itu sudah pasti miliknya. Alaina gak bisa ada persoalan namat sebalga molo didok ibana halak natigor kalau dia disebutkan sebagai orang benar tetapi dia tidak merasakan bahagia. Inilah suatu kesulitan. Sekali lagi saya katakan, orang yang menyebut dia senantiasa mendengarkan firman Tuhan, senantiasa memuji Tuhan, disebut sebagai orang benar, tetapi dia tidak bahagia. Inilah suatu kondisi yang paling menyedihkan. Coba kita bayangkan Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian, betapa sedihnya diri kita ini bila dari kita jauh akan kebahagiaan. Betapa sedihnya hidup ini
bila kita tidak bahagia. Kita pergi kemana-mana, yang kita tunjukkan atau yang kita tampilkan adalah wajah yang pura-pura bahagia. Anda bahagia? Oh iya bahagia katanya, padahal tidak. Di dalam hatinya, aduh, sedih sekali. Luar biasa. Bagaimana Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian? Apakah kita semua pada saat ini adalah orang yang berbahagia? Amin. Amin. Saya juga yakin itu. Kita semua adalah orang yang berbahagia. Bagaimana kalau kita tidak merasakan kebahagiaan itu? Maka yang ada adalah satu kesedihan. Wajah yang kita tunjukkan adalah pantulan wajah yang mencerminkan wajah yang madesu katanya. Apa yang madesu? Yang masa depannya suram, pahit sekali. Inilah kondisi yang amat menyedihkan. Alani noeng suku-suku tuhita salhuna. Ahadu nama bain hita asa berbahagia. Ahadu nama bain hita asa gabi halak namar tua. Adong do halak na suksuk jala juguk artana alai dang mertua. Alai gu na mangarsahi ibana. Adong do halak na tibo persikolaan na uli nang rupana. Alai dang halak na berbahagia. HP halak na si teres do. Otik-otik si teres. Hati-hati hita kainang do akamang. Nuengon nunga gudang na mura-mura maben hita ganup tokin mura-mura si teres. Mura-mura maben hita gabe depresi. No keba na maulu di buah-buah musa tu halak si teres dua naing bahin kan. Baik ko kita maadong dosa de lagu songoni ninna di penggalan lagu nai si teres doau sayangku molo melbok hempommi haru hola melbok penunga si teres lemah musa persoalan na asing molo songoni nama asa dang holan rumah sakit covid be narikot di pagudang rumah sakit tu halak nasi teres be nunga ikon di pagudang begitu gampangnya ya. Alani hati-hati kita. Binering tu na asing. Bah tabu na yamat taya teh ningon. Pinabu tudungan bereng jiwa matan. Tabu teh labok dinikmati bana do ngulon. Bereng jo pardo pahan ne. Amang tahe halak na mertua may hate ningon masoni. Rodo ngano pabuahon ay merhua halak na seteres dui ninna. Ay nunga gabeheng. Jalan nunga bleng. Jadi dang saya sudah HP molo binering halak na tenang guti halak na berbahagia. Hati-hati hita, so tungulu hita satu nasi teres, anon bui hita gabe heng jala gabe bleng. Bahaya dui. Alanung pola pa borak-borak tu tapi kiri, na murah-murai mak, na denggat-denggani mak, na bulus-bulus nei mak, khobar tu persuruan nih. Tuhatai. Asas ini berengota gudang nari HP itu dosan. Masih banyak contoh-contoh. Nata ida halak namar puna di harta. Halak namar pangkat, halak namar kedudukan. Bahkan halak na jojot mabai jolma na asing mekel. Saya taripu amang tahe sonang ningulu nete. Saya hulan na mekel jolma di bain HP marasak dotong ibana. Susah dotongi. Sini berengota. Ternyata itu bukan menjadi ukuran daripada kebahagiaan.
Coba kita lihat Bapak Ibu Saudara-saudara, bagaimana para rasul melayani dahulu kala. Ada mereka yang dianiaya, ada mereka yang ditindas, ada mereka yang diincar, ada mereka yang mati martir, ada mereka yang ingin dibunuh, tetapi mereka tidak kecewa. Mengapa? Karena mereka mendapatkan kebahagiaan luar biasa. Kalau di dalam situasi yang sangat pahit, di dalam kondisi yang sangat menyakitkan, tetapi masih bisa berbahagia, maka itu adalah satu bagian yang sangat luar biasa sekali. Maka Paulus mengatakan di dalam 2 Korintus 4 ayat 8 dan seterusnya, di dalam segala hal kami ditindas, namun tidak terjepit. Kami habis akal, namun tidak putus asa. Kami dianiaya, namun tidak ditinggalkan sendiri. Kami dihempaskan, tetapi tidak binasa. Maka itulah kebahagiaannya. Kalau dunia mengatakan orang yang berbahagia adalah mereka yang memiliki, yang menguasai banyak harta di tengah-tengah dunia ini, tetapi bagi orang yang tinggal di dalam Tuhan, sekalipun dia kehilangan banyak hal di dalam kehidupannya, tapi dia tetap bisa bahagia. Karena yang terpenting bagi dia adalah apa? Saya tetap menjadi milik Yesus. Luar biasa Bapak Ibu Saudara-saudara. Jangan kita kira segala apa fasilitas yang kita miliki itu cukup. Nggak ada kurangnya itu. Nggak ada cukupnya itu. Pasti selalu kurang. Tapi kalau kita mengatakan saya bahagia karena saya tinggal dan saya diselamatkan karena kasih karunia Tuhan, maka kita pasti bisa dimampukan. Paulus mengatakan itu. Kebahagiaan mereka bukan terletak pada harta, bahkan dia mengatakan itu seperti tanah liat yang dibentuk dengan tangan yang penuh dengan kuasa, yaitu tangan Tuhan. Maka dia percaya sekalipun dia jatuh, sekalipun mereka mengalami kesulitan, sekalipun mereka mengalami pergumulan, tetapi dia percaya ini adalah bahagian tangan Tuhan yang menempah, yang membentuk supaya dia mendapatkan kebahagiaan yang kekal karena dia setia di dalam Tuhan. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, tergantung daripada pilihan kita. Kita pilih yang mana dalam hidup ini? Hati-hati, jangan sampai salah pilih. Kemanakah kita lebih banyak mengarahkan kehidupan ini? Apakah kepada kegagalan atau kepada Tuhan? Kalau memang kita mengarahkan hidup ini hanya kepada kegagalan, dan kegagalan, maka yang ada adalah penyesalan. Yang ada adalah membuat kita menjadi lemah. Ini ada satu kisah nyata. Ada 2 orang mahasiswa. 2 orang mahasiswa. Tetapi perguruan tinggi mereka memecatnya. Mereka soulmate. Kemana-mana sama. Tapi karena dipecat, lalu mereka berkata, sudahlah kawan, cukuplah sampai di sini kita. Mula maho manang tu dia, aupe mula manang tu dia. Mereka berpisah. Tapi tak disangka-sangka 20 tahun kemudian mereka ketemu, berjumpa tanpa diduga. Lalu mereka bahagia, mereka saling merangkul, mereka saling bercerita, mereka saling mengingat-ingat akan memori-memori pada masa kuliah. Tapi satu teman mereka tiba-tiba berkata, "Hai kawan, saya perhatikan hidupmu, sepertinya kamu sudah orang sukses. Kamu sudah berubah, tidak seperti dulu lagi. Kenapa bisa? Apa pekerjaanmu?" katanya. Lalu temannya mengatakan, menjawab, "Iya. Kalau kamu lihat saya sekarang berubah, itu benar. Kenapa saya berubah? Memang saat kita dipecat dulu, saya terpukul, saya sedih.
tapi saya semakin dekat kepada Tuhan. Saya semakin tekun berdoa. Saya semakin giat berusaha. Maka inilah yang terjadi. Dua orang yang mengalami situasi yang sama, tetapi yang satu dia mau bangkit, memandang kegagalannya dengan kehidupan yang senantiasa dekat kepada Tuhan, tetapi yang satu lagi galau habis-habisan sehingga hidupnya semakin terpuruk. Inilah dua kondisi kehidupan. Dan mungkin kondisi ini juga sering terjadi di tengah-tengah kehidupan kita pada saat ini. Alani hatani tuhata nabi tetapi kisah dari on mana ruhon hita asa gabi dohot hita gabi halak na martua aidang dau kebahagiaan ijonok do hape. Kebahagiaan itu bukan di angan-angan, bukan di dunia maya, namun kebahagiaan itu dikatakan dekat kepadamu, dekat di dalam kehidupan kita. Kalau apa? Yang pertama dikatakan molo soraphamu dohot aka parjahat, dang didok molo godang artam, molo tibu parsikolamu, molo dikuasai hona asingodang didok songoni, ale parpasalmen pabuahon. Na soolo mangihuton tahi niya kapar jahat, na soolo jongjong tudalan niya kapar dosa, na soolo saudulan dohot aka pangarehei. Di dalam bahasa Indonesia disebut yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Itulah kebahagiaan. Sotung tari puna asing dau perjolo odo di pangido di igil tuhita iko boydo taulahoni. Jangankan melakukan yang jahat, duduk dekat sama orang jahat pun dikatakan jangan. Maka coba kita lihat, kita review kembali kepada siapa kita banyak bergaul. Kita review kembali. Sotung bali sahih na itu hita. Sotung bali alanyaha aina najuka dui bana itu. Hati-hati. Sering sekali kita salah pilih dalam hal bergaul ini. Maka dikatakan harus bisa memisahkan itu. Ini sesungguhnya yang terjadi kepada Hawa. Jatuh ke dalam dosa sebenarnya bukan hanya faktor iblis, tapi dia sudah tahu itu iblis, cuman dia tidak mau menjauh, dinikmati, didekatin terus. Ada songoni do, itu emak saotik do binu mak ningo songoni kan, kita tidak menjauh, ya. Maka kita sering seperti itu, aduh. Gimana? Kenapa kau berdosa? Iya. Kenapa berdosa? Gak tahu aku bah. Licik kali memang iblis itulah. Iblis itu yang selalu kita salahkan. Kenapa berdosa? Ya gimana lah. Aku kan masih manusia yang terbatas, yang lemah. Ya memang kita tetap manusia yang terbatas. Siapa bilang kita jadi malaikat? Iblis, kejahatan, pekerjaannya akan tetap begitu. Maka persiapkan hidupmu. Jangan bergaul. Jangan dekat kepada mereka. Itu yang disampaikan oleh pesan yang pertama daripada khotbah ini. Maka bersyukurlah Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian. Bersyukurlah kita semua kalau kita tidak ikut ambil bahagian menambah sakit hati orang lain. Bersyukurlah. Bersyukurlah Bapak Ibu Saudara-saudari sekalian, dan berbahagialah kalau kita berusaha dan terus membalas kebaikan sekalipun kepada kita diberikan kejahatan. Tidak ada yang sia-sia bagi orang-orang yang melakukan yang baik di mata Tuhan. Bersyukurlah kalau kita masih bisa cukup
dengan apa yang kita punya, sehingga kita tidak mengambil yang bukan milik kita. Bersyukurlah. Karena apa? Karena dikatakan tadi, molo saidau hita sian aka para jahati. Bersyukur dan berbahagialah molo dang dohot hita mangarsahi halak. Nian inang, nian aka amang pangalahonai, hata-hatanai, rehe-rehenai, isa-isa nai, status Facebook nai, WA nai, maben hatsi rohata. Ya, hatsi pakai lalata. Pinasip saya niri pun atau hona ni dok nai nialusan gabi rarat gabi merdosa iba batu magom mak diampuni mak lu mai disi diampuni unang niat tuan enahat sitan molo nungadung halak nama benda juga tu iba di pahata-hata iba ya iparwa-roa iba na sopatu tu iba diseraka status-status na so jelas tu iba alai pinasip na cita songoni ujung na iba na sadiri penasaran asinga te dang dibalos puang ninna ima na cita na songoni ay buasa te ngabi na songonon dang adong balos na nina setar paimai may banatong anggo dibaga sa rohana pitor ta sambut manyamuse HP dang songoni. Maka berbahagialah kita. Saya juga pernah mengalami hal yang seperti itu. Sering dan baru-baru saja ini juga mendapatkan respon WA yang tidak baik dari orang yang saya kenal baik, tapi tanggapannya WA-nya tidak baik, tersinggung. Molonia lusan gabi bada tumagom mapinasip lu medisi tadok tahe nunga di huwasoyak kana jahati bebanen laho ne hubulis torningos songoni kan ali nang pitor langsung tu ala ne bulis nita di bagasa rohtai ma parjaha do apion ningo songoni kan ay molo tadok musen non bulis ningo muse kan parjaha do lam tabadu muse persoalan itu kan tabadu persoalan ali di bagasa rohama tahe to ma si bulis do ningo ma nang sialoni Innaunang polalo padau mapasiding mangulum siya ni. Maka bersyukurlah. Orang yang hidup di dalam kebenaran pasti menyenangkan hati Tuhan. Tetapi orang fasik pasti menyenangkan hatinya sendiri. Orang yang hidup di dalam kebenaran pasti dia mencintai rumah Tuhan. Tetapi orang fasik pasti mencintai rumahnya sendiri. Maka saya yakin kita yang datang beribadah saat ini adalah orang-orang yang cinta rumah Tuhan. Maka kita datang beribadah, termasuk juga Bapak Ibu sekalian yang ikut live streaming. Maka pastikan inang, pastikan amang, apakah suaminya di rumah atau apakahnya juga istrinya, apakah anak-anaknya juga ikut dalam mencintai Tuhan, mencintai rumah Tuhan. Itu dia. Orang yang baik, orang yang benar, maka dia akan melayani Tuhan. Tapi orang fasik akan melayani dirinya sendiri. Coba kita renungkan sekali lagi, kita di dalam kelompok mana? Orang benar atau orang fasik? Tidak ada kata terlambat. Kalau sering kita salah, tinggalkan dan pulanglah di dalam jalan yang benar. Yang kedua yang mau dikatakan adalah orang yang berbahagia ala molo pati ni Jehovah lomoni rohana, yang kesukaannya adalah Taurat Tuhan. Bila disebut kesukaan, maka berikanlah itu. Anak kecil yang suka bermain, maka berikanlah mainan yang dia suka itu, jangan paksa. Orang yang suka makanan kesukaannya, misalnya dia suka ketupat, maka berikanlah itu, jangan berikan yang lain supaya dia senang.
Maka dikatakan di sini yang berbahagia itu adalah yang kesukaannya adalah Taurat Tuhan, bahkan yang merenungkannya siang dan malam. Maka kalau kesukaannya adalah Taurat Tuhan, maka dia pasti akan memperdalam hidupnya, kecintaannya kepada Yesus. Orang yang kesukaannya adalah Taurat Tuhan, maka dia pasti selalu rindu untuk berjumpa dengan Tuhan. Ini dia. Orang yang kesukaannya adalah Taurat Tuhan, dia tidak akan gampang terpengaruh. Baik kondisi ekonominya melejit atau kondisi ekonomi terpuruk karena Covid, dia tetap mencintai firman Tuhan. Tidak berubah. Dikatakan siang dan malam. Bayangkan Bapak Ibu Saudara-saudara, siang dan malam. Tidak ada perhentian daripada waktu itu untuk membuat hidup jauh daripada firman Tuhan. Yang ketiga dikatakan yang berbahagia adalah karena berhasil. Berhasil. Berhasil bukan karena apa yang dia punya, tetapi keberhasilan itu adalah yang diperoleh dari tangan Tuhan. Seperti pohon yang dikatakan tadi ditanam di tepi aliran sungai, sehingga dia berbuah pada musimnya. Maka demikian juga orang percaya yang hidupnya tertanam di dalam firman Tuhan, maka hidupnya pasti berhasil. Sekali lagi, bila kita ingin berhasil, pastikan hidup ini tertanam, berakar, bertumbuh di dalam firman Tuhan. Itulah keberhasilan itu. Maka oleh sebab itu Bapak Ibu Saudara-saudara, inilah kebahagiaan orang benar itu. Yang paling indahnya lagi, karena kita dibenarkan oleh Tuhan. Dulu kita adalah orang berdosa. Dulu kita adalah orang yang penuh dengan kejahatan. Tapi kita dibenarkan olehnya, sehingga kita menjadi pribadi yang berbahagia. Dikatakan orang yang masuk surga adalah orang yang benar, orang yang suci. Ya, benar? Kalau ditanya sekarang Bapak Ibu Saudara-saudara, bagaimana kita kelak masuk surga apa enggak? Kalau kita lihat dengan apa yang kita lakukan sekarang, kita masuk surga apa enggak kira-kira? Masuk surga? Saya ulang sekali lagi, orang yang masuk surga adalah orang benar. Orang yang tidak berdosa, padahal kita masuk surga kan. Padahal kita melakukan dosa juga, bagaimana bisa kan itu kan? Tetapi kita pasti masuk surga karena apa? Karena kita sudah dibenarkan dan sudah ditebus. Inilah tujuan kehidupan kita. Maka jangan ragu, pastikan dan katakan, saya adalah pewaris dalam kerajaan surga. Di dunia ini aku hidup, aku tidak takut, sebab aku tinggal bersama Tuhan dan aku dimenangkan olehnya. Aku bersuka cita bukan karena apa yang aku punya, tapi aku bersuka cita karena Dia senantiasa menjadi milikku. Amin. Selamat berbahagia. Kita berdoa. Mauliate madiho Tuhan, di bagasa tikion, di tongani bagas joromon, nunga taruli hami di hatam nabadiai, manaringoti hami hatuau ni halak na tigor roha, aidi para di hodo saluhu nai di hami, molo upajonok hami ngulu nami tuho, molo soolo hami rap dohot akapar jahat, molo sai masihol jala di halomon rohanami patikmu, jala dohonommu ma di bagasan roha pangoloyo nami songon hauna sinuan na tubu di topi ni batang aik gabi marparbuehon akan nadinggan imali Tuhan nahu hasi holi hami jupang di ngulo namion
pargugui mahami. Asa huparadi hami akan adinggan di tonga-tonga ni parngulun nami. Asa unang saypa huti utami akan asodinggan akan jahat. Alay gabi halak natigor mahami. Saliling di tanoon hami. Asa jupang lasni roha ulup-ulup na pinaradim di hami. Pasu-pasu suri hami na pungulisom. Digunup akalon namin na maragami. Torangi pikiran nami. Torangi ganup roha nami. Asa sudi na itahetar patupahami. Dada mangasahon lomo dohot kukunami. Alay mangasahon huasom do. Nang dia karuas ni huriam. Na di bagasan hasusaan. Na di bagasan parukilon. Na di bagasan persahiton asima roham. Palua jala urupi manasi desian asini rohami. Atong jalo mahami marhita anak Tuhan Yesus Kristus. Martangi yang hami tuho. Amin. Mari dia mahita. Laus tapasa mapiliat.
Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa nama ulitus kupasat hamima sian na nilehon mitu hami pilan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasya kami pilanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutada hami godang ni sileon leho mitu kami asalam girgir hami mandok moleate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manamin ang di banua gijang say pinarbadiya maguarmo say rumah harajaumu say sao malomo ni roham di banu tungon songon na di banua gijang lehon matuhami sadaron hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami hunang hami togi untuk pangujunan palua mahamisian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu di hamba namin na namis kita saluluna Tuhan memberkati.